Ketemu lagi dengan saya Agung Anggara. Pagi ini kita akan membahas cara membongkar laptop Acer E5 47139Y1. Tujuannya kita akan mengupgrade RAM DDR3. Namun sebelum membeli RAM DDR3, kita harus sesuaikan dengan kebutuhan laptop itu sendiri. Apakah slot RAM-nya membutuhkan voltage tegangan listrik yang 1,35 volt atau 1,5 volt. Untuk Acer ini diperlukan 1,35 volt. Jadi untuk membelinya disarankan untuk membeli RAM DDR3 yang berlabel L, yaitu menunjukkan itu low voltage. Bisa lihat dari labelnya DDR3L 4GB PC 12800. Ingat ya, hati-hati untuk membelinya. Sekarang kita mencoba membongkar laptopnya dulu. Untuk membongkar laptop, pertama-tama kita harus mencabut baterainya. Di sini ada lubang dan ada tanda untuk digeserkan, seperti pintu digeserkan. Untuk membuka baterai ini atau mencabut baterai ini cukup dengan menggeserkan ini ke sebelah kanan dan cabut baterainya. Sekarang kita buka bautnya yang mengikat atau mengait ke driver CD-nya. Coba simpan bautnya di tempat yang mudah diingat. Misalkan memanfaatkan wadah dari RAM DDR3. Ini sebelumnya udah dicabut beberapa baut biar memudahkan dalam pembuatan video. Pause. Nah, kita lanjutkan buka bautnya di setiap lubang baut. Pastikan setiap baut sudah dicabut dari casing laptopnya. Kosong, udah gak ada. Ini masih ada nih. Gak ada. Kosong, udah ada. Alhamdulillah bautnya udah dicabut semuanya. Nah, untuk membukanya usahakan dari belakang. Drive-nya lupa, belum dicabut.
Kita membukanya dari kanan ke kiri dan pelan-pelan, soalnya di depannya ada kabel yang menyambungkan antara tutup di bawah dengan motherboard. Ini kita cabut ke belakang. Terlihat pada slot pertama RAM belum dipasang. Kita tambahkan RAM 4GB, yang sebelumnya 2GB ditambah 4GB. Jadi totalnya laptop ini akan menjalankan RAM sebanyak 6GB. Sudah. Setelah itu kita pasang kembali casingnya, dan jangan lupa kabel yang tadi pasang kembali. Untuk memasang casing, kita miringkan bagian bawahnya ke sebelah kiri. Nah, semuanya kita pasang lagi bautnya. Ya, baut yang lain sudah dipasang. Kita pasang drivernya dulu, driver CD drivernya. Gini, dibalik. Dan untuk mengencangannya kita pasang lagi bautnya, baut yang di tengah. Untuk memastikan kita masuk ke BIOS laptop ini. Stop lagi.